Dado momento e hombernan aki, oh Josafat a e miedu. Pero ora bo a e miedu, ora kos a lanta kontra bo, hasi loke Josafat a hasi. El a proklamá yunamentu di e pueblo bin n'e plenchi, bin n'e lugá di adorashon, ban buska e kara di Dios. Esei momento a bini un hende pasando un tempu difísil, bo tambe kosnan ta difísil, kompliká. Enemigonan a lanta kontra bo, bientu ta kontrario den bo bida, den bo finansa, den bo relashon ku Dios, bo pas ta kitá, bo goso ta kitá. Un situashon di malesa, morto si a bòltu bo bida riba bou. Bo pas ta pèrdí, bo goso ta pèrdí, bo propósito ta pèrdí, pero awe mainta den e nòmber di Hesus e pueblo a buska e kara di Dios i den e asamblea ora nan bo ta huntu, p'esei no neglishá kaminda dos òf tres reuní, bo por skucha na radio, fine, great. Palabra di Dios ta bisa, Kaminda dos òf tres ta reuní den mi nòmber, lo mi ta meimei di nan. I meimei dje asamblea, Spiritu di Dios ta bai riba un hóben, i e ta deklará loke Señor a bisa deklará, E bataya aki no ta di bosnan, sino di Jehová. Stashoná i mira e viktoria di Señor. Boso no mester bringa, Jehová lo bringa i boso lo ta mas ku vensedor. O awe meinta, ora Señor ta papia, ora bo asamblá, ora bo kuminsá kanta alabansa, buska kara di Dios. I ta notabel ora e guera mes ta yega, ora e momento di bringa yega, Señor a revelá, e ta bin revelá bo kosnan awe meinta. Señor ku Josafat, tende aki, bo ta apuntá dilanti, dilanti e adoradornan bistí na blanku. I te patras ai e hòmbernan di guera, e hòmbernan di guera ku arma patras, pasobra boso no tin bringa. I Palabra di Dios ta bisa mi, ora nan a kuminsá kanta alabansa, nan a kuminsá kanta ku Dios ta bon, ku Dios meresé, ku nan Dios ta grandi, ku nos Dios ta poderoso, ku no tin nada imposibel p'e. Si e no bendishoná nos awe, mi ke bisa bo, Señor Dios, ora e hole alabansa, hole adorashon ta bin aden, e Palabra di Dios ta bisa mi, El a prepará atake di sorpresa kontra pueblo di enemigu, i nan a lanta kontra otro i despues nan a destruí otro. E pueblo di Dios simplemente sinta mira e sena ei, kon Dios a bringa pa nan duna nan viktoria i despues rekohé botin. O awe ta kla pa bendishoná bo ku kosnan mas grandi bo pidi òf pensa. Bin den su presensia ku andamentu gososo. I kòrda pa algu tei na tempu di tin tambe di alabansa awe meinta. Nos kuminsá dies ora en punto, so nos un sita ku Señor awe meinta. E ta bin p'e risibí adorashon i alabansa. God bless you. Awe meinta e Palabra di Dios poderosísimo. Ora Dios bisa no, tin un sumpiña. Kita e sumpiña aki, Señor. Kiko ta kousando bo doló, tristesa, frustrashon, kousando bo desánimo, kousando bo bisando bo ke t'ei, i bo ta pidiendo Dios kit'é, kit'é, un malesa, mi no sa kiko e ta awe mainta, pero mi skucha e mensahe poderosísimo awe mainta, inspirá pa Dios mes. Señor ta revelá kosnan na su yunan. Oh Dios, awe mainta, oh Dios, mi ta bendishoná bo nòmber. Awe mainta, e ora ei nada di, ora bo no por komprondé Dios. E hòmber ki ta roga Dios, kita e sumpiña aki, Dios a bis'é, No, mi grasia ta basta pa bo. Awe bo ta komprondé Dios su grasia pa bo. Bo, bo ta kapas sigui alabá, sigui kere Dios ora Dios bisa no. Bo ta kapas di sigui konfia ora Dios keda ketu. Bo ta kapas di konfia Dios ora kos bira pió, apesar di ta un siervo di Dios. Bo ta kla pa sigui alabá Dios apesar di tur sirkunstansia. Bo ta kla pa sigui bai bo iglesia, bita su yamada awe na karnénan pèrdí dje kas di Israel. Hennan ku a deskurashá den kualkier iglesia, bo a stòp di bai masha tempu. Ora e pruebanan a bin, e luchanan a bin, bo no a yudansa, hendenan a a laga bo pa kuenta i bo so den bo struggle, bo a deskurashá, bo a desanimá, bo di, Señor Dios, Esaki ta e rekompensa pa sirbi bo? Pero awe ta su yamada riba bo ruman lanta riba awe. Pasobra si un segundo yamada riba bo bida i wak Dios su segundo yamada. Bo yamada e mas grandi no ta e promé yamada, sino ora bo Dios bolbe yama bo den e nòmber di Jesus. Ora Dios bolbe yama bo, danki pa bo presensia awe mainta, Señor. Bo a identifiká e programa. Den nomber di Jesus. Yes God. You are so deserving. Prepara bo mente ruman su bo ta scucha pa bo tey bo no perde nada nada bo mente. Y riba dushi mainta aki djasabra dia 20 di juli 20 di juli aña 2024 den nomber dje unico Dios berdadero e Dios di diosnan Señor di señor Rey di reynan. E gran Amitá, e gran Elohim, e gran Yahweh, Jehová den tur su nòmber i dimenshon i funshonnan awe mainta, e Todopoderoso, e invensibel Dios, Jehová nos pas, e gran Jehová Todopoderoso, e Dios ku tin nada imposibel p'e, e Jehová nos pas, O Jehová Rafa, nos Sanador, Nisi, nos Bandera, O Jehová Jireh, nos Provedor, Adonai, nos Pas, O Dios, awe mainta, Jehová Shammah, ku ta meimei di nos i huntu ku nos, nos ta saludá bo awe mainta, nos Dios. Nos ta saludá bo awe mainta, Jesucristo, nos Señor, e Palabra ku bira karni, habitá meimei di nos, i nos a mir'é komo e Unigénito Yu di Dios, yen di grasia. Den e nòmber di Hesus awe meinta, esun ku a muri na e krus, entregá su bida pa ke debe di piká, tuma tur gòlpi, tuma tur piká di henter humanidat i paga ku su bida e preis ku piká ta eksigí, morto eterno, e preis último, i kumpra nos salbashon na un preis altísimo i ofresiendo salbashon gratuito awe pa medio di fe. Den su sakrifisio. Den nomber di Spiritu Santu, e Konsolador, ku ta trese e presensia, e poder i e karakter di Kristu Dios awe meinta. Señor Jesus ta primintí, ta mand'é pa nos. Esun ku ta primintí i manda e Spiritu Santu awe meinta. Mi ta saludá bo awe meinta, kerido oyente. Mi saluda bo awe meinta i desea bo un djasabra, un fin di siman sumamente bendishoná. Ta mi orashon di bèrdat e Dios ku ta rekompensa esnan ku ta busk'é. E Dios ku ta e ta buska hende básikamente i nos ta rospondé bendishoná bo inmensamente awemente. Ta mi orashon ku awemente e palabra di Dios ku a pidi boso, boso buska mi, boso lo haña mi. Ora buska mi di henter bo kurason bo tin un enkuentro ku nan awemente. Ku e Dios ku a bisa e ta di Dios nos bisa ku ta rekompensa esnan ku ta busk'é. Recompensa bo buskeda di Dios awe meinta. Feliz meinta. Bo ta bendiciona bo si di berdad palabra di Dios a bisa, Mi carnenan ta tende mi bos, y nan ta sigui mi, y mi ta bendiciona nan, y mi ta duna nan bida eterna, I niun hende por ranka nan di mi man. San ku mi Tata duna mi. Felis meinta. Dios bendishoná bo awe meinta. Bo ta sintonisando awe meinta emisor ku diferensha riba dial Delta FM, transmitiendo frekuensha modulá den 92.7 megahertz. Bo ta siguiendo awe meinta página di Ministerio Ora di Poder, e movementu di momento. E ministerio di media aki proklamando evangelio eterno di salbashon den Kristu Hesus, e poder di Dios pa salba, pa restourá i transformá bidanan den e bida aki i prepará hende pa eternidat. Evangelio eterno a tur tribu, lenga i pueblo atraves di media, bashando abou tur barera di distinshon di religion, denominashon, hende, pensamentu, ideologia, status soshal, ekonómiko, posishon sivil, enfin, background edukativo, pasobra nos tur tin mester di Señor i salbashon den Kristu Hesus, pasobra pago di piká ta morto pa tur, ma e don di grasia di Dios ta bida eterno den Kristu Hesus. Feliz meinta atraves di pagina di Facebook tambe Radio Delta 97 FM awe meinta. Pagina tambe di Ministerio Ora di Poder. Pagina di YouTube Ora di Poder. En fin, bo ta den awe meinta Ora di Poder. Pasobra di berdad caminda e Spiritu di Dios ta. Poder ta manifestá. Hesus a primintí, Boso lo risibí poder ora e Spiritu Santu bin riba boso, i boso lo ta mi testigunan den Hudea, Samaria, Herusalèm, i te na último parti, último skina di e mundu aki, ku ta inkluí e bunita isla di Kòrsou tambe, i tur ke nos ta alkansá atraves di e medianan soshal ku Dios a usa, Dios ta usa tambe pa ekspandé su Reino. Felismente Dios bendishoná boso awemente. Mi ta bo sirbidó, evangelista, mensahero di Señor awemente, predikador dje Palabra, bo ruman Aisha Licenia den e ora di poder, kompañá awemente pa intersesornan, hòmber i muhernan ku ta hasi orashon. Bo por yama kaba treun na tres bia ocho, si bo sa awemente. Nos be resa pidi Dios, bo sa, ora ora bo bo mag pidi Dios. Hendenan, Pablo ta pidi Señor kita e sumpiña aki. Pero obviamente tin un hende primí di tur banda. Un hende ku no ta mira salida. I obviamente mester sklama na Dios. Mira apòstel Pablo aki, tende ki Dios ta kontestá bo obviamente. Den e nòmber di Hesus, Dios bendishoná bo obviamente. Pa bo selebrando bo kumpleaño obviamente, un biaha mas ku Dios bendishoná bo ku bida, ku salud. Expandé bo teritorio, expandé Dios su plannan ku bo bendishoná bo abundantemente i así bo kana den bo propósito, alkansá bo metanan riba tur kos, kumpli ku bo yamada i terminá i kore bo kareda ku El a pone bo kore den e bida aki. May God bless, keep you, multiply for you, be gracious unto you, be merciful unto you den e nòmber di Hesus. Oh, pone na kalanta e mente enfermo mi orashon ta ku e man di salud, e man renovador di Dios por ta riba bo, restorá bo, lantá bo den e nòmber di Hesus riba e dushi mainta aki. Sí. Sí. Ku e man di Dios por ta riba boso awe mainta i bendishoná boso. Ku e bendishon di Dios por ta riba i huntu ku boso awe mainta. Pa bo ki enfermo ku Dios por saná bo e mente san ku humanamente siensia médiko a bisa te aki nos por yega ta solamente un milager. Ta solamente un intervenshon mas grandi ku esun di nos. Bèrdat nos tin un Dios ku a bisa, Kasi tin algu imposibel pa Jehová. Ku Jehová intervení si e ke, pasobra e por. Si ta su boluntat. Pero obviamente su promesa, su seguransa ta esaki, Esun ku kere den mi, anke e muri, pasobra di un manera of otro nos lo tin di bai. I e no a muri pa salba nos di e sinkuenta, setenta, ochenta añanan aki, el a muri pa salba nos di morto eterno. Right? E di esun ku kere den mi, anke e muri lo e biba. Bo ta riska bandona e tera aki sin e seguridat di bida ei? Biba e bida aki so ku tur su difikultat, tur su retonan, tur su lagrimanan, tur su tristesa, tur su doló. Ta biba e bida aki so? No, bo ta krea pa algu mehor, ruman. Ora Señor a mira loke piká hasi ku hende, el a diseña un plan di salbashon pa duna nos bida abundante den e bida aki mes i den siglo ku ta bin bida eterno. Dikon bo ta neglishá un salbashon asina grandi? Kiko otro bo tin? Ki kontesta bo tin ora morto bati na bo porta? Ha? Un a primi, un ku a triunfá riba bo. El a lanta morto, mustra bo ke tin poder. Lanta morto di kuater dia. El a lanta yu di Jairo pa bisa bo ke tin poder i tur outoridat. Pone bo konfiansa den Jehová, i no bandoná tera. Niun di nos no sa ki dia ta nos dia. Si entrega bo bida na Cristo Jesus. Dios bendiciona y Dios warda bo obviamente. Un bia mas mi ta enfatisa mi oracion tambe y palabra di fortificacion mi ruman Sidney Sidora obviamente pa den nos oracion na ruman Sidney. Un homber cu Dios a usa y ta usando poderosamente pa expande Dios su reino y mi ta bisa ta un privilegio ora e ministerio cu a cuminsa na radio. Net net binti aña 2002 binti nos tabata e prome prome grupo di personanan ku a entrega nan bida na Cristo ora Dios a bolbe yam'é den su segundo yamada i mi ke bisa bo su segundo yamada tabata dramatiko Dios a tres'é huz'é p'esei wak ora Dios bolbe yama bo pa cosa maraviyoso mi ruman si ora permiti bo leta ku bo e tin bo tene mi ke pa bo sabe mainta e di pasando dor dje awanan turbulento aki atraves dje kandela aki e di esa El no a bisa bo si bo pasa di ora bo ta pasa. Sabi ku Señor ta ku bo. Su man tin bo tene. Ku Dios sabi mainta sigui bendishoná bo, restourá bo. Ku Dios ku ta na kontrol di tur sirkunstansia hasi su boluntat den bo i pa bo. Amén. Dios bendiciona bo suavemente. Oh Dios, nos alaba bo obviamente. Pesando den tristesa obviamente que Dios di tur consuelo consola bo obviamente. Pesando triste desconsola que Dios di tur gracia lanta bo obviamente. Ke Dios a primintí di kolektá e lágrima den su butisha obviamente ke drecha bo situashon. E Dios ku bo ta sirbi. Pa kualke persona pasando obviamente den kualke tormenta, krísis, kos ta difísil, primi di tur banda, den bo matrimonio, den bo finansa, kisas den bo relashon di pareha, den relashon di mayor i yu. Un hende ku emoshonalmente ta pasando den e pió tempu di bo bida, den e valei skur. Awe mi ke invitá bo bin tende e Palabra di Dios. Awe e tema grandísimo aki, asina bunita. Tin un sumpiña den mi karni, tin un kos ta primi, tin un kos ku ta mi doló, frustrashon, ku ta hasi mi yora, tin un kos ku tin mi. I Pablo bisa, Señor, kit'é. Awe mi kita primiendo bo. Kiko tin bo ta kousa na bo lágrima? Bo bisa, Señor, mi no ke e kos aki mas. Kisa un rasgo di karakter, debilidat, un malesa, mi no sa kiko e ta awe mainta. I bo ta pidiendo, Señor, kit'é? I Dios a bisa bo, No. Mi grasia ta basta pa bo. Ki bisa bo ku ta palabra, Mi ta bina bo fortalesa pa karga awe mainta. Bo no ke pèrdè mensahe aki awe mainta. Abo kisa ka stòp di kere. Ora Dios keda ketu, bo ta kla pa siguié. Ora Dios bisa, No, mi no ta bai kit'é, mi no ta bai kura, mi no ta bai tres'é, mi no ta bai lant'é, mi no ta bai kur'é, bo ta kla pa bisa, Señor, ainda bo grasia ta basta, Señor, pa mi. E palabra lo fortifiká bo e mente. Hende pasando den prueba, den lucha, ka pèrdè kosnan. Hende sklamando bou di lágrima, Señor, kita e kos aki. Oh, e depresion, e soledad aki, Señor, e situacion dificil financiero aki, oh, e pica, e debilidad aki, y Dios bisa, mi gracia ta basta pa bo. Oh, bo no ke perde mensahe ku mi mainta. Profundo manera apostol Pablo ta papia, Dios ta kibr'é na chiki chiki awe mainta. Encorasha bo, anima bo den nomber di Jesus. Bo ta invita pues djis aki rato, si bo tin na tempo awe mainta, pero alabansa cuminsa bo tei. I pa tur sirkunstansia ke Dios di tur grasia bendishoná bo awe mainta i warda bo di bèrdat. Pa esnan ku awe mainta ta lamentando kualke sirkunstansia ke Dios di tur konsuelo i Dios di pas. Pa esnan luchando ku rasgo di karakter, temperamento, debilidat, bisio, kadenanan. Ku e Dios ta siendo liber awe mainta si bo liber di bèrdat. Bin tende su palabra, e palabra di Dios awe lo no bolbe bèk bashí. Ora Dios bisa no, ora bo no ta komprondé Dios, bisa Señor kita e kos aki Señor, no ta bo boluntat, oh bo ta komprondé Dios den forma profundamente den e nòmber di Hesus nos ta alabá bo Dios. Ke bo spera obviamente, segun bo ta prepará pa tene tempu obviamente mi ta duna bo e meditashon. Un teksto mi ta gusta usa mas ku okashon. I bo por yama e numbernan pa awe mei tur persona kisas tambe pasa un situashon ku bisa Señor kambia e sirkunstansha aki. Un hende pasando den tormento bisa Señor kalma e bientunan o Dios. Bientu ta kontrario kisas. Awe mei kisas bo mundu ta biniendo abou. Bo a spera pas pero ata bo no tin pas den bo kas. Bo a spera un relashon fruktifero di pareha ta kos difisil. Awe mei su ke bisa bo tende aki mi ta hasi un diferensha den bo bida. Awe ke kalma tormenta. Awe ta revelá su mes na bo den e nòmber di Hesus. O Dios, nos ta alabá bo awe-meinta. Nos pidi nos homber di orashon pa bo awe-meinta for di awor. Tur persona ku a bisa, Señor, awe ke sklama ta Señor. Sinti pa Pablo tambe a sklama. Hesus tambe a bisa, Tata, si ta posibel, kita e kos aki, Señor. Kiko ta kosando bo tristesa, doló, lucha? Ku awe bisa, Señor, kit'é, Señor, awe-meinta. Kua ta e situashon ku ta bini bo ku ta yaba sklama na Dios awe meinta? Nunka stòp di sklama na Dios. Awe nos tin dos number pa bo, tres bia ocho sero un binti i ocho seis nuebe binti un sinkuenta. Tres bia ocho sero un binti i ocho seis nuebe 21, 50. Miéntras bo ta prepará pa e Palabra poderoso di Dios obviamente ku lo lanta, ku lo animá hendenan ku por a deskurashá riba ruta ora Dios ta bisa nò. Ora bo hasi orashon pa sanashon i tòg e ser stimá a muri. Ora bo pidi Dios a bin porta i tur porta a parse ku ya keda será. Ora bo pidi Dios libra bo yu. Tòg e yu ta kai den problema. Ora pidi Dios, no laga nan kita mi, tòg nan ta kita bo. Ora bo pidi Dios kosnan bon, i bo a mira kos ta bira pió. Ora bo pidi Dios kambia e kasá i kambia e yu, i Dios kambia su karakter, intervení, i el a bira mas pió. I bo a deskurashá, bo a desanimá, bo a lucha asina tantu kisas ku debilidat e bo a deskurashá, bo disi pa stòp di lucha. Algu ki invitá bo, no pèrdè palabra di Dios. Kaminda dos òf tres reuni, Señor ta bai tambe mei di nos. Ta bini abo awe meinta e meditashon, so bo ta prepará. Hasi plan bo ta na tempu awe meinta pa bo skucha, pa bo partisipá den alabansa kompleto. Un bia mas, Ministerio di Poder ta abrí pa tur hende. Bo no mester ta miembro di iglesia adventista, católico, pentecostal, baptista, metodista. Esaki ta un movemento yamando Dios su yunan, su carnénan di tur tou pa sigui E como e unico Maestro. Anto esnan cu ta siguié for di tur tou ta nan ta bira su iglesia, e iglesia invisibel. Kisa bo no ta mira e cu wowo, no ta un organisacion, e no tin sede. Ta esnan cu ta yamá djafó i ta siguiendo e Lamchi unda ke bai. Den e nomber di Hesus, ku ta prediká evangelio eterno di salbashon. Lord prepare me to be a sanctuary. Ya bo mei mi ke mi ta ku for dje buki di Korintionan, dos Korintionan kapitulo kuater. I e tema aki ratu, obviamente masha bunita i inspirá pa Dios mes, e tema Ora Dios Bisa No. Ora Dios, ora bo pidi Dios intervení. Tin un sumpiña den bo kara den kos ku san doló, tristesa, bèrgwensa, hasi bo inkonfortabel, kousando lágrima, hasi bo sklama na Dios. I Dios parse ta silensio, awe ke papia na bo, ku bo a deskurashá kisas riba ruta den bo kaminar kristian. Bo a tora desanimá, awe Dios bin revelá bo kosnan maravioso ku ta hasi bo alabá Dios asta pa bo sumpiñanan. Alabá Dios asta pa e pruebanan. Obviamente e tema den dos Korintio kuater ta bisa esaki tambe, Tesoro den pòchi di klei. Ai, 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 Señor, obviamente e sumpiña den e karni. Pasobra tin un tesoro, e Spiritu di Dios, pero e pòchi ta di klei. Nos ta den versíkulo seis. Pasobra Dios kende a bisa, Lus lo resplandesé for di for di skuridat, ta esun ku ta resplandesé nos kurason, pa duna e lus di e konosementu di e gloria di Dios den e kara di Kristu. Ke mende tin un lus, tin e gloria di Dios, tin un tesoro, tin kosnan dip, tin kosnan balioso ku Dios a depositá den nos, pero e pòpchi òf e vaso ta di klei, e ta hende. I ora ei e apòstel bisa asina aki, Ma nos tin e tesoro aki, e lus ku ta resplandesé aki, e poder, e gloria di Dios aki, den un pòchi di klei. Pero pa e ekselensia di e poder por ta di Dios i no ta di nos mes. Oh! Oh, e mensahe ta masha di len ku otro. No ta koinsidensia tambe ku e mensahe mas aki ratu ta den mes un buki di Dos Korintio, p'e mas patras, kapitulo diesdos. Ma nos e tesoro aki den e pòchi di klei. Dios a depositá tesoro, kosa maravioso, den un pòchi di klei. E pòchi di klei tin su imperfekshonnan, pasobra e ta di klei. I ta p'esei e teksto ta bisa ora esnan aki, Nos ta wòrdu primí di tur banda. O, anke yu di Dios, anke nos tin e tesoro, e Spiritu di Dios den e interior, nos a wòrdu primí di tur banda. Dios ta permití bo wòrdu primí. Anto Biblia ta bisa, e manera Pablo di, a wòrdu duná un sumpiña, ke men di Dios ta permití, primí di tur banda. Cu hende bai meinta bo ta primí di tur banda, ruman, bo ta un kreyente, òf bo tabata un kreyente. Anto juist e primí di tur banda si bo stòp di kere, bo a deskurashá. Bo ta primí di tur banda, Beibel ta bisa. Pero awe meinta, gloria a Dios. Si bo komprondé e mensahe, bo ta komprondé awe mainta tambe ku ma nos no ta keda plechá. Bo ta ei? Pasobra bo tin e tesoro, pasobra tin un tesoro si ku no por wòrdu plechá. Bo por primi kontra e vaso di klei, ma e tesoro, e spiritu di Dios den e interior ei, bo no por plech'é, bo no por destruié. P'esei awe mainta mi ke invitá bo, ruman, pone bo konfiansa den Dios. Sigurá bo mes ku bo tin e tesoro aki den e pòchi di klei. Bo ta wòrdu primi, pasobra bo te wòrdu primí di tur banda. P'esei kristianismo ta e konvikshon, e seguridat ku Kristu ta habitá pa medio di su espíritu den e hende interior. Esei ta kristianismo, no ta religion, no ta bai menti misa. Mi ta cuenta bisa mi ta catolico, mi ta adventista, mi ta baptista, mi ta pentecostal, mi ta metodista, mi ta testigo. No, ta asunto di e spiritu di Dios den e hende interior. By the way, pa bo den cualkier religion cu bo ke, denominacion, ma si Cristo no ta habita den bo, Romano ocho ta bisa bo no ta di dje. Of nos no ta di dje. Nos ta primi tur banda. Ma nos no ta keda plachá. O tienda bai mainta, nos no ta mira salida. Tienda bai mainta, bo situashon ta difísil. Bo no ta mira salida. Ken bo ta awe mainta? Ma nos no ta desesperá. Ken bo ta awe mainta? Si bo ta identifikando ku e mensahe ki awe mainta, bo ta primi di tur banda, ruman. Bo no ta mira salida, pero bo si a kuminsá desesperá. Bo ta di bo plechá awe mainta, Dios ke bisa bo, bo no ta plechá mi yu. Tur kos no ta pèrdí mi yu. Dal bo grito awe mainta. Na e dos numbernan di orashon awe mainta, tres bia ocho, nos hasi orashon pa Señor revelá bo awe mainta ku tin depositá den bo lus i un tesoro den bo. Lant'é gigante awe mainta den nomber di Hesus. E dos numbernan awe mainta, tres bia ocho sero un 20 i ocho seis nuebe 21 50. Nos no ta mira salida, ma nos no ta desesperá. Nos ta wòrdu persiguí, ma nos no ta keda desampará. Awe mainta ki ta persiguiendo bo? Ken ta bo tras? Kiko ta bo tras? I bo ta sinti komo si fuera Dios a bandoná bo? Hende ta kontra bo, sirkunstanshanan ta kontra bo, bientunan a bòltu den bo bida, den bo matrimonio, den bo yunan, den bo pas. Kiko a pasa ku bo? I bo ta sinti fuera Dios a bandoná bo? Awe sigui sklama na e Dios ku a bisa bo, E tesoro t'ei. Kòrda ku e pòchi ta di klei. Pero mi t'ei. Mi t'ei. Bo no ta bo so. Cristo ta cu bo. Mi tin bo tende den e tormenta aki. Bo ta e pasador dje awanan aki, mi ruman Sidney. Bo ta e pasador dje candela aki, mi ruman Joyce. Oh, e tin bo tene awe mainta den e nomber di Jesus. No desespera. Yama riba dje awe mainta. Nos ta wordo persigui, ma no desampara. Nos ta wordo tumba abou. Pero no destruí. Twende awe mente flechanan por alkansá bo. Un bòfta dje enemigu dal bo basha bou. Un awe mente un prueba basha bo bou. Awanan lastra bo basha bou. Bo a kai den un tentashon. Pero mi ke pa bo sa na tur kos no ta pèrdí. Den e nòmber di Hesus awe mente kiko a basha bo bou? Bo ta ei bou bo ta sinti bo no por lanta mas. Mi ke pa bo sa ku ainda E tesoro ta den e pochi di klei. Bo ta bay lanta den e nomber di Jesus. Lanta bo e mente, hendenan ku a kai, hendenan ku a deskurashá, hendenan, i si awe ainda bo ta sinti bo tin gana di lanta, bo sa di unda e poder ei ta bin? Bo sa di unda e deseo ei ta bin? Di e poder ku ta den bo, ku ta obrando den bo ainda. Arepentimiento, deseo pa kambio ta bin di Dios. Awe mainta bo ta bendishoná. Lanta riba bin na e sentro aki di milager, di transformashon awe mainta. Un persona den kualke iglesia bo a deskurashá, bo a desanimá, bo a stòp di bai, tin un yamada nobo riba bo bida awe. E yamada ki ta yama, na mi e ultimo yamada Dios su karnénan pèrdí dje kas di Israel. I otronan mester bin aden, bin aden awor. E di bai promé n'e karné na perdí kas di Israel. P'esei nos ta yamada na enan ku un tempu sirbi Señor, i no importá kua denominashon o religion. Bin! Dios tin plan ku bo awe mainta. Den e nòmber di Hesus. Tin un tumba aibou, bo ta sinti bo no por lanta. Pero awe mainta, e ke bisa bo ainda, kòrda ku tin un tesoro. Ta p'esei bo ta sinti ei bo ke lanta. Ta p'esei apesar bo ta tumba abou bo ta sinti mi no ke keda aki bou. P'esei bo grita awe meinta manera apòstel Pablo, Señor salba mi. P'esei bo grita awe meinta manera otronan, Señor, manera sos, kita e sumpiña aki Señor. O Señor kita loke tin mi tene, saka mi dje pos aki. O hasi plan pa bo te awe meinta, Señor ta e papia ministrá na bo. Awe ta revelá bo na bo fortalesa pa komprondé kon sigui dilanti den viktoria apesar di Dios su nò, apesar di sumpiñanan, apesar di pruebanan, apesar di tur kos, kon pa den tur kos bo ta mas ku vensedor. Pero awe meinta bo ta wende plechá. Plechá, bo ta sinti bo plechá, pasobra bo ta primi, pero bo no ta plechá. Si ainda bo ta tende, pasobra bo ta Dios su karnénan. E di esnan ku ta di mi, niun hende por ranka nan di mi man. Karné di Dios awemente bin, bin n'e tou. Bin sigui Hesus awe. Mi tin un palabra pa bo awemente. Mi karnénan ta tende mi bos. I awemente lo bo, si bo kere Dios, lo bo mira e gloria di Dios. Anto esta fe, fe ke men hasi loke Dios bisa bo hasi. Ku awemente bai na kas di alfarero. Bai pasobra mi tin un palabra pa bo. Mi ta bai lanta bo, mi ta forma bo un biaha mas. Mi ta hasi bo komprondé asta mi nonan dikon bo a keda ketu. Mi ta hasi bo komprondé dikon bo a kai. Mi ta hasi bo komprondé dikon mi no a kita tal kos fo'i bo. Dikon ainda bo ta sinti bo tin bia deprimí, ainda bo ta sinti bo un frakaso. Dikon? Mi ta splika bo, awor bo ta komprondé Dios den e nòmber di Hesus. Pero si obviamente ta bo di sa tambe ruman, ruman plachá. Mi ta sinti mi plachá, mi ta primí, pero mi no ta plachá, pero mi ta sinti mi plachá. Mi ta un hende awe mei ta persiguí di tur banda, ruman. Mi no ta mira salida finansiero, emoshonal, mi ta den un pos. Mi ta den un pos, mi no por sali. Òf gòlpi na dal mi basha abou, mi no por lanta. Awe mei ta no duda pa yama, nos ta hasi orashon poderoso den e sala aki awe mei ta. Sòru pa bo nòmber ta den awe meinta. Yama e rumannan na ocho seis nuebe bintiun sinkuenta. Tuma bon nota, no duda pa yama awe meinta, Señor, bisa e ruman, ruman, Mi ta sinti mi plachá, anke mi mi no ta pasobra si no mi pasobra e spiri e poder di Dios ta den mi ainda, e ekselensia ta ei ainda. E poder t'ei, ta e pòchi, ta e pòchi di pafó bo ta sintié, pero e ekselensia t'ei ainda. Tur hende persiguí awe mainta pa bo pasado. Persiguí diabel ta tirando kos na bo kara. Tende persiguí, oh, awe meida bo no ke para e palabra di Dios awe meida. Oh, ruman, oh, Dios ta revelá bo kosnan grandi den su palabra. Bin n'e kas di orashon awe meida, kas di transformashon, di milager aki. Oh, we worship you, God. We worship, we adore thee, God. Your holy name. Dios bendishoná su palabra awe meida. Oh, nos ta bendishoná bo nòmber, oh Dios. You are here, God. You are here, mighty God. You are here, mighty warrior. Awe no duda pa yama si bo por identifiká ku e tèks aki awe meinta. Bo ta primi di tur banda, pero den bo, bo ta sinti bo plecha, pero bo ta sinti, no, mi por bounce back. Wende persiguí awe meinta pa hende, pa sirkunstansia. Tende awe meinta, ruman, bo no ta mira salí di situashon di bo matrimonio, finansieramente, emoshonalmente, kisas spiritualmente bo ta den un pos. Pero awe si bo tin e deseo di sali, mi ke pa bo sa ku ainda e kos no ta pèrdí. No desesperá, pasobra ainda bo tin e tesoro den e pòchi di klei. Ta p'esei bo ta sinti e deseo di lanta. Tuwende tumbá abou awe, ba kai den piká, den debilidat, ba kai den bisio, den adikshon, den loke bo a primintí lo bo no hasi, òf ba kai den desesperashon, ba kai den depreshon, mi sa den ki ba kai awe mainta. Bo ta tumbá abou, pero e echo bo ta sinti gana di lanta, bo di, Mi no kier ta asina aki mas, pasobra e Spiritu di Dios ta riba bo. I e poder ta den bo, e ke hasi diferensha. Awe meinta no duda pa yama. Un bia mas, nos ban double check e dos numero awe meinta, tres bia ocho sero un binti. Bisa Señor ta mi. Pero tur ku por awe, si ta bisa milager den e sala aki awe meinta. Awe ta reve, awe ta un momento di revelashon. Ta mustra bo kos ku bo no a mira prome. E tin un palabra pa bo. Awe si bo kere lo e gloria di Dios, tur hende sinti nan tumbá abou. Lanta bo bin awe, tur hende primí, tur hende persiguí. Ke tiki ku bo a sobra aki, de poder dje paden di bo, lanta bo bin den e nomber di Jesus, ruman. Kaya Kolonel Eckhart Winkel, bo ta kore for di Gooseweg pa Marinier Kazerne, na Radio Delta, den e sala di milager di transformashon awe meinta. Awe sala di revelashon, Dios a mustra bo kosnan grandi, mustra bo un futuro briante, revelá bo su plannan ku e tin ku bo, ruman. Kaminda ku e tròlnan ta drenta bin aden e promé edifisio. Kai ku nan winkel kore for di José Amorim Kazèrna. Nos pone dos numbernan awe mente pa bo bia mas, ocho seis nuebe, bintiun sinkuenta i tambe tres bia ocho sero un binti. Trusioramente Señor ta mi, mi ta primí i mi ta sinti mi plechá hogá. Señor, mi no ta mira salida, e situacion ta difícil. Sclama, yama n'e Dios cu a bisa bo, Mi a tende bo grito, mi ta bai intervení. Ken mas? Pero awe mainta mi ta sigur cu e liñanan ta ta blokia pasobra ta hopi hende pasando situacionnan difícil. Oh, you are here, God. praying as Ntokozo comes. Keep playing. She can sing this song with me. See, we never rehearsed this one. This was not part of the plan. I just felt the song was bubbling in my spirit. Can you get her a microphone? Ruman, obviamente ke invitá bo seguramente. Awe si lo mustra bo ku tur kos no ta pèrdí. Awe ke mustra bo ta tumba e bou pero bo no ta destruí. Awe ta bin lanta wende ka deskurashá den bida, riba ruta, riba kaminda. Hasi plan ya bo sta yegando, kòrda nos keba bo tei den e alabansa awe mei ta sumamente bendishoná. E numeronan bia mas, tres bia ocho sero un binti. Awe mi kaminda dos òf tres ta reuní den su nòmber. Mi ke invitá bo awe si bo tin un revelashon. Tres bia ocho sero un binti i ocho seis nuebe binti un sinkuenta. No duda pa yama awe mei i bisa, Ta mi Señor. Di bèrdat, o Dios, awe ora bo no por komprondé Dios. Ora apesar di ta kreyente kos ta bayando fatal. Bo no ta mira salida pero bo ta un kreyente pero Bijbel bisa bo tin ekselensia dje poder. Oh bo ta sinti bo tumba abou apesar di ta di asepta Kristu. Awe ke lanta bo awe ke bisa bo bo no ta destrui bo no ta plecha. E ta bay hasi ekselensia ta bay lanta den bo bek e konvikshon. Ku bo tin e tesoro ei den e plòchi dje klei, ta bisa e tesoro t'ei ke tu bai. Un bia mas awe meinta numbernan tres be ocho sero binti, pero pa bienestar di esnan sa ku no por logra drenta awe mei bisa Señor, simplemente t'ami mi ta primi di tur banda. Señor mi no ta mira salida, mi ta tumbá abou, kisa mi finansa ta tumbá abou, mi bida, mi matrimonio, mi mes, o Dios, pero mi sa ku mi ta mi no ta meresé aki bou. Si sa wema den chuke di porco, Señor aki no, Señor salba mi, mi no kier ta asina aki mas. Dal un grito wema na tres bia ocho, simplemente bisa Señor ta mi, primi, persigui, tumba abou kisas, mi no ta mira salido Dios, desesperacion a drenta wema inta. Papia Señor lanta mi. Yama mi wema inta live na tres bia ocho sero dos sero, dis bo nomber. I nos lo pone bo den kaha di orashon, i nos a hasié ora e wak, e di, Mi ta baha bin abou, mi ta bin wak, pasobra mi sa ku mi tesoro ta den e klei, pòchi klei ketu bai. Tres bia ocho sero dos sero sero bai live awe men, dis bo nòmber ruman. Palabra mi sa ta obi Dios sa ken bo ta, ruman bon dia. Hallo bon dia. Hallo bon dia. Bon dia ruman, Bon Dios dia mi ruman. bendiciona bo, mi ta Si. pidi, bon dia, mi ta Si. pidi Señor. Aló? Sí, nos ta skucha bo. Adelante, ruman. Mi ta skuchando, sí. Nos ta skuchando bo, sí. Nos tambe ta skucha bo, sí. Adelante. Mi tambe ta skucha, Sí. sí. Mi ta pidi Dios tuma mi, tuma mi luchanan. Mi ta Oh, sí, entrega mi Señor. luchanan na dje. Obviamente, Dios tuma su lucha, man. Awe ki bisa bo, ruman, mi a tende bo gritu. Awe ki bisa bo, m'a mira, m'a mira bo primi, m'a mira bo ta grita. Ruman bon dia felis meinta. Bon dia, ta Shanela Guiman ta pidi Dios tuma mi luchanan. Shanela si bisa bo m'a tende bo awe meinta Shanela si bo por lanta bo bin algun di boso boso fe ta bay salba boso pero fe ta mas ku bisa mi ta kere awe mi a invita hopi hende sali bo bin. E di kaminda dos òf tres ta reuní, Señor ta bai papia awe. E di bai n'e kas dje Alfer i einan mi ta papia, mi ta ministrá, mi ta pone man riba bo i formá bo un bia mas, mi ta bai lantá bo, mi ta bai saká bo for dje pos ei, pero bai na kas dje alfarero, bin awe mei, tur ku por, bo a skucha kaba di ki nos a papia awe mei, ki Dios a revelá Na su pueblo awe mainta. Tres bia ocho, sero dos, sero sero. Pero abo ku no por yega bou di niun sirkunstansha. Por eso Señor tambe mi ta primí, o Dios. Bo tambe ta sklama se Pablo awe mainta, Kita e kos aki, Señor. Kita e pia aki for di mi garganta, o Señor. Kita e kabuya aki. Ruman, bon dia, felis mainta. Bon dia, pastor. Maria ta pidi Señor kibra tur kadena, tur murya O Señor, awe mainta. Skucha Maria i tur Marianan awe mainta, o Dios, den e nomber di Jesus. Ken mas? Kòrda nos bini na tempu, nos ta bai pasa un djis pa e sala obviamente, ke mi yama rápidamente, mi tuma dis algun nòmber mas. Nos ta labai, nos ta bendishoná bo nòmber santu obviamente, Señor. Ken mas? Tres bia ocho sero dos sero sero. Spirit of the living God move in this place. Tuyo Señor obviamente ta mi, oh Dios, primí. Mi ta sinti mi plechá, pero bo no ta. Tumba abou, mi no ta mira salida, oh Dios. Intervení awe. E ke mustra bo e poder, ekselensia dje poder di Dios den bo. Awe ke papia na bo. Pero abo ku no por yega bisa, Señor, ta mi. Kita e pie ki for di mi garganta, oh Dios. Kita e kabuya aki, oh Dios. Kita e mannan ku ta primi. Kita e persekushon aki. Bon dia, ruman. Bon dia. Bon dia. Bendishon. Bendishon, ruman. Ami ke pa resa pa yuda mi pa mi situashon finansiero i tambe pa union den mi famia. Konta bo nòmber, su ruman. Mi nòmber ta Ingrid. Señor, bo a skucha Ingrid su grito awe meinta. Su situashon finansiero i familiar ta primi, o Dios. Pero el a tende bo bos ke men, o Dios, e ta bo karné. Niun hende por rank'é fo'i di bo, no laga nada plech'é awe meinta, laga e sa, o Dios, ku tin ekselensia di poder den Cristo awe meinta. O, move den su sirkunstansianan, o Dios. Revelá bo mes. No laga bo meinta falta di fe stroba bo di risibí loke Dios tin pa bo. Pero hopi pa milagro a tuma loke hende mester a lanta bai. Ta ora homber a bai Siloam, e di ku e disipel, e leprosonan, Bai mustra boso mes e saserdote. Ora Bartimeo a lanta bai, ta ora mi tin un bendishon speshal den yega, ta ora Jairo a bai, ta ora Zakeo a bai, awe mei ta sali bo bin n'e lugá kaminda Hesus ta i risibí kosa maraviyoso. Kai ku nan a kai wenkel number 30 kore for di Hosiweg pa Maria Kazerne, djis promé ku Maria Kazerne drenta man derecho. Yente bon dia. Alo, bon dia, Dòkter Eisel, bendishon. Bendishon mi ruman. Dios bendiciona Angel Dios ricamente bendiciona bo tambe obviamente. obviamente mi ruman. Mi tambe kier pidi Dios mes mes mesun cos cu e e e alfarero. Ami tambe kier a pidi pa e alfarero tambe moldia mi tambe amen. Oh si Señor. Pero locual cu mi kier mas tanto ta pa Señor Spiritu Santo Inspirá, Dòkter Eisler obviamente sigui inspirá. Oh, si Señor. Mi ta sinti ku e pueblo aki tin, e tin doló, e tin tristesa, pero mas ku tur kos pa nos komprondé ku Dios tin e, pa nos, pa nos tin un relashon. Amen. E no ta, e no ta simplemente bai misa, sino e ta un relashon. Nos mester haña e revelashon pa medio di e Spiritu Santu ken realmente Dios ta, ke e ta kapas pa hasi, ken e ta den su, den bo interior. Aleluya. Mi ta yama Dios danki awe mainta pa su grasia, pasobra Sin sin dje e ta imposibel. E palabra, Bijbel di, e palabra ta manda un spada di dos fil, amen. I e spiritu te ta hasi algu den bo pa bo haña forsa pa Oh, wow. si Señor, si Señor. Mi alma alabá Jehová, Oh, amen. Señor, yes God, yes Dios God. bendiciona Dòkter Aisha Reminta i sigui ku e ministerio. Awe Minta Aisha a bisa un kos tremendo ku mi kere pasa dia mi ta kana. En ta denominacion, en ta catolico, en ta pentecostal, en ta nada, e ta un un relatie ke Dios ta crea sentero, ruman. Oh wow! I nada lo, e di nada no ta imposibel pa esun cu ta kere. Dios bendiciona Dios bendiciona bo tambe mi ruman bo e meinta. Dios bendiciona bo. Bo tambe bo e mei di berdad sor ki bisa bo e meinta. Pa e por pa e por habitá den e hende interior korektamente, mi ruman, esei ta e boluntat di Dios, pa habitá den e, pa nos tin un relashon ku e Spiritu di Dios, ekselensia, e lus ku ta bria, e poder den e pòchi di klei, ta e Spiritu di Dios, un relashon íntimo ku Dios atraves di e Spiritu ku ta habitá den hende interior. Ku Dios bendiciona mi ruman Elvis awe mainta. Ken mas ku Señor awe mainta Señor ta mi. Oh Dios, primi di tur banda, pero Bo t'ei. Bon dia, ruman Fris Meinta. Hallo. Hallo, bon dia. Bon dia, meneer. Bon dia, señora. Si mi ta tende e program. Bon dia. Si, bon dia. Nos ta scucha bo. Si, bon dia. Si, meneer, mi tin un yu y na ta tende mi. Mi ta papia cu ne, na ta tende mi, ta zunda mi tur dia. Si, mi kier prie piela. Mi ta Chanel. Con ta bo nomber, ruman? A mi nomber ta Desiree. Desiree? Yeah. Awe mi Señor a tende bo gritu. Kisas e ruman aki tambe ta persiguí, primí di tur banda. Pero Desiree, God heard your call today. Dios bendiciona. Mi ta mi ultimo dos yamadanan pa nos pasa p'e sala awe meinta. Tur ku por basha bin. Kaminda dos of tres runda e presencia di Señor ta. Señor ke ministrá na bo awe meinta. Awe bo ta komprondé E si tur tin e grita tin un sumpiña, Señor kita e sumpiña aki. Tin un sumpiña den mi cuero, den mi carni, oh Dios. Oh, oh Señor, e ta haci dolor, e ta causando mi frustracion, e ta causando mi depresion, sinti mi fracaso di mi nada, pero awe ki bisa bo, mi gracia ta basta pa bo, ruman, bon dia. Hallo, bon dia. Ta Berda? Sí, bon dia. Bon dia. Mi ke papia di Dios hasta su mari pa mi lomba pa mi. Sana mi lomba pa mi. Pa mi por sirbié na manera mi tabata manera mi tabata sirbié na iglesia. Anto mi ke pa Dios sana mi lomba pa mi pa mi por para riba mi lomba. Amen. Kon ta bo nomber ruman? Mi nomber ta Yvette Rosa. Ablief? Yvette Rosa. Ok. Awe men, Señor a scucha bo Yvette. Señor a tende bo grito, Señor a ruma cu ta sintié primi di tur banda laga e sa cu e tin un tesoro den e pochi di klei. Ke tempo descubri awe men e tesoro cu Señor den e pochi di klei. Mi ta alaba bo Dios pa bo palabra awe men. Mi ta mi ultimo dos yamada nos tin pasa p'e sala awe men tur cos ta bay cuminsa. E ultimo ta siman rebe mi bisa, Señor ta mi primi di tur banda, bo tin e tesoro den e pochi di klei. Papio Dios awe meinta. You are here God. Bo tei Señor. Awe meinta bia mas. E ultimo dos yamada, kòrda si yama awe meinta, tu tres bia u bo bai off air ke ruman. Tres bia ocho sero un binti. No duda pa yama awe meinta. E ta bin ministrá bo, abo primi di tur banda, abo ku no ta mira salida, abo persiguí, abo tumbá abou, no importá ken bo ta, no tene miedu, yama awe meinta. No ta na hende bo ta yama, no, na e Dios ku tin tur poder pa lanta, pa kura, pa transformá, na e Dios bo manda awe meinta. Tres bia ocho sero un 20 i tambe ocho seis nuebe 21 50. Bo ta kinan, o Dios. You are here. You are here. You are here in this place, and we worship and adore your holy name. Keep playing as Ntokozo comes. Keep playing. She can sing this song with me. See, we never rehearsed this one. This was not part of the plan. I just felt the song was bubbling in my spirit. Can you get her a microphone? Worship and adore your holy name. Tell him, you are here. You are here, Lord. Here. Nos ta sera parti ke bo meinta ku invitashon kordial. Señor ke ministra na bo e meinta ke papia na bo. Ku e gran tema Señor kita e sumpiña aki. Tin bo meinta un kos ku ta primi ku ta kousando bo doló, tristesa, hibando bo na depreshon, hibando bo na desesperashon. Kisas asa un kreyente e kos ta kousando bo hopi lágrima, fèrfelu. Bèrgwens, kisas kulpabilidat, tin un sumpiña, tin un kos kousando bo frustrashon. I bo a bin ta pidi Dios kit'é. Pero kisas ainda Dios ta silensio. Òf Dios a bisa no i bo sinti bo frustrá, bo no ta komprondé i bo a deskurashá, bo a desanimá. Awe mi ke papia na bo, ke bisa bo mi grasia, mi ta mustra bo kosnan ku mi grasia ta basta pa bo. Mi ta demostrá bo mainta ku mi a provee tur kos pa bo den e nòmber di Hesus. Oh, aleluya! Dios bendishoná bo mainta. Oh, mi ta bendishoná, Dios bendishoná bo mainta. Splama bo te. Tur mainta Dios a bai formá bo un biaha mas, lantá bo un biaha mas. Esnan mi ke pa bo sa ainda bo tin e tesoro i Dios ke lanta e tesoro ei den bo awe mainta. Anke bo ta tumbá ei bou, bo ta di balor, pasobra e tesoro ta den bo. Bo ta primí, pero e tesoro t'ei. Kisas bo no ta mira salida mi tesoro, e awe Dios ta bin mustra bo kon saka poder, kon relashoná ku e tesoro ei pa kosa maraviyoso pasa. Lanta bo bira na su kas awe meinta, habrí pa tur hende, tur pueblo, tur tribu, Nashon, pensamentu, ideologia, no ta importá denominashon, religion. E relashon ku Dios ta kon, e ke ministrá na bo meinta. Su karnénan ta tende su bos. Si bo tende su bos awe meinta, e ke ministrá na bo. Kaya Kolonel, kaya Winkel number, kaya Kolonel, Kolonel, kaya Winkel number 30, ku ta e kaya ta kore for di Hosiweg pa Marinierkazerne, pasa Krijtschool, Lauverschool, drenta na man drechi despues djei, bin aden na e prome edifisio. Dios bendiciona bo. Sigui yama bo e numero na tres bia ocho sero un binti i ocho seis nuebe bintiun sinkuenta tur primi, tur ku no ta mira salida, tur ku ta kibra bo e mainta, tur ku ta tumba bo e mainta. Tur ku mester di konsuelo e meinta, un komienso nobo, tur den un poso e meinta, yama na e Dios ku si por. O Dios, mi ta alabá bo, Dios, sea halsá e meinta, o gran Elohim, ta bai tin un manifestashon e meinta. Danki, Señor. There's going to be a release of the supernatural right now. The Holy Spirit is about to move in this place like never before. The power of God is about to touch you like never before. The power of God is about to heal you like never before. Wherever you are, just lift up your voice and just bless the name of Jesus wherever you are. Lift up your voice and just exalt the name of Jesus Christ. There is a release of the supernatural. Oh, you are God. Elohim. Ancient of days. Reign, reign. There is none like you, Lord. Ancient of days. Ah, reign, reign. Oh, you are God. Elohim. Ancient of days. Oh, reign, Lord, reign. For there is none hey, like you, Lord. Ancient of days, oh, reign, Everybody sing it now. Say you are Elohim, yeah. Roma, Doma, Roma, Koshabadeba. There's a release of the supernatural power right now.